Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini bedma, neɣ en direct akini spécial, ad uɣaleɣ s lferḥ d ameqqran yid-wen, bac ad d-nawi kra n yisallen ineggura i d-yeffɣen ass-akini n wass n 3 mayu 2021. Ad d-nawi ɣef tilɣuɣa, ad d-nawi ɣef kra n iɣeblan sya u sya, ad d-nawi aṭas n leqdicat, yeɛni, i d-nhegga akken twalaɣ nekkini. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, s lferḥ d ameqqran ara d-nesqerdec wakini, u diɣenni ad tili tegnit, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-teqqimem yid-neɣ, ad nesteqsit ɣef wayen i d-iḍerrun, ɣef wayen i izemren ad d-iḍru, ama di ddabex uḍar, ama deg wayen nniḍen. Donc, ad nebdut akka cwiya, ad nebdu yiwet yiwet, ad nebdut ɣef la Ligue 1, timliliyin i d-iteddun ar zdat, umbeɛd ad d-nuɣal surtout ɣer la Coupe de la CAF, anda ad d-nawi diɣenni d acu n wejdid i nwala. Qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi diɣenni, bla ma nettu diɣenni, ad d-nawi awal, la revue de presse diɣenni n wass-akini, d acu i d-yellan, d acu i d-yeddan di tɣamsa, kra n yeɣmisen i d-nwala, newwi-d l'essentiel, une sélection kan akka, les informations i d-wwin deg ǧurnan-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Ad d-nawi tihi ɣef tilɣuɣa di lmezwir, azekka, normalement, tarbaɛt n la JSK ad terzu ɣer Burǧ Buɛrariǧ, anda ara turar i taggara ɣef 10 d uzgen, am nettat, am lketṛa n trebbuyaɛ ad urarent akkit ɣef 10 d uzgen. Dɣa ma tebɣam ad d-nefk le programme akkit d acu yellan. Donc, la JSK ad terzu ɣer Burǧ Buɛrariǧ, ɣef 10 d uzgen ara urarent. La JSM Skikda, nettat kan ara yuraren nettat akked Tlemsan, ad steqblent deg yinurar-nsent, ad urarent ɣef 4, non, Paradou. Le Paradou ad d-terzu ɣur-s Relizane ɣef 4. Skikda ad testeqbel daɣen Biskra ɣef 4. Timliliyin merra nniḍen ad d-ilint ɣef 10:30 n yiḍ, en nocturne, akken i s-qqaren. CRB ad terzu ɣur-s Ɛin Mlila, teẓram, délocalisée bac ad urarent deg yiḍ. CRB ad terzu ɣer unnar n Ɛumar Ḥemmadi n Buluɣin, ad urarent ɣef 10:30 n yiḍ. Lmuludya n Lezzayer ad turar nettat d Belɛebbas deg unnar n 5 juillet ɣef 10:30. Sṭif, l'affiche du jour tameqqrant, d tagi i d le plus important, balak match ara i d-yufraren i uzekka, ad terzu ɣur-s l'USMA, ad urarent ɣef 10:30. L'ASO akked Magra ad urarent, l'ASO Magra ɣef 10:30. La JS Saoura ad testeqbel diɣenni l'Olympique Lmedya ɣef 10:30. Lmuludya n Wehran akked Nnehd ɣef 10:30. U timlilit taneggarut, Tlemsan akked Constantine ɣef 10:30, akken i d-yeffeɣ, donc, akkagi i d-yeffeɣ le programme la Ligue de football. Umbeɛd, bla ccek, nettraǧu ma yella ffɣen-d bac ad nẓer anwa i d l'arbitre la rencontre, parce que ilaq leḥwayeǧ akken ad d-ttekkin di lḥesban. Généralement, tettak-iten-id la FAF, la commission d'arbitrage. Donc, ur neẓri ma ffɣen-d, normalement, non, xaṭi, la CFA, donc, mazal, c'est désignation des arbitres. Tura i d-ɣlin, i d-icebba Rebbi, di, voilà, le match la Ligue 1, ad nwali anwi d les arbitres, ad ten-id-nwali akka en direct. Yiwen yekteb-aɣ-d un commentaire, yenna-d nettwali-k tettrajiḍ akka en direct. Ben, nezmer ad nexdem kra n leḥwayeǧ, ad tent-nexdem en direct. Ma yella nezgel-itent ur nerra ara ddehn-nneɣ uqbel ɣur-sent, eh ben, ad tent-nwali akka en direct, parce que tura, avec les moyens de communication i yettilin, donc, nezmer ad ten-nwali. Donc, tarbaɛt n JSK akked Bordj Bou Arreridj, ad tt-iseyyer l'arbitre umi qqaren Bouslimani, ad t-ɛiwnen Rachdi d Belbachir, premier, deuxième assistant. Le quatrième arbitre qqaren-as Meɣni. Voilà, donc, d acu les arbitres ara yesselḥun timlilit akini. Balak ad nexẓer kan ar ddehn-nneɣ ar temlilit n Sṭif akked l'USMA. Ad tent-isselḥu l'arbitre principal d Buxalfa. Ad t-ɛiwnen Yaciyali akked Serraj. Le quatrième arbitre, Batouche. Voilà. Ma d tirebbuyaɛ nniḍen, ass-nni Ɛin Mlila d CRB, ad yili l'arbitre Bouzerrar, Boutera, Zerhouni akked Ɛeyyad, le quatrième arbitre, Moudjeb. Voilà. Donc, d wikini i d les arbitres ara yesselḥun timlilit akini la JSK, akken wen-id-nniɣ, di Bordj Bou Arreridj. Ncallah, l'arbitrage tura ad iqeɛɛed. Akken teẓram, aselway la commission d'arbitrage tura d aselway la FAF s yiman-is, en attendant ad beddlen les statuts n la FAF, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Ɛmara, aselway n la FAF tura. Voilà. Donc, ad nuɣal kan, balak ad d-nawi awal ɣef f la phase aller ifuken, anda l'Entente de Sétif, akken teẓram, tɛedda, d nettat i d tamezwarut, nettat i yewwin le championnat, tessaweḍ texdem 42 tnuqqiḍin, texdem 13 les victoires, terbeḥ 13 iberdan sur 19, texdem trois matchs nuls, u texṣer s tlata temliliyin. Voilà d acu i le résultat i texdem, donc, i texdem, amek i s-qqaren, l'Entente de Sétif. Ayen d-yerran lwelha, c'est que tewwi-d 33 les buts, tencaissé tmanya. U tewwi-d 19 les points à l'extérieur, u 23 à l'intérieur. Voilà. Tebɣam ad nwali JSK, donc, texdem 34 tnuqqiḍin, attan deg umkan wis tlata, terbeḥ 10 temliliyin, texdem rebɛa les matchs nuls, u tuqem, texṣer xemsa temliliyin. Anti timliliyin-agi texṣer? Est-ce que tzemrem ad aɣ-d-tinim anti texṣer? Wi zemren ad aɣ-t-id-yini, ad aɣ-t-id-yekteb dihna di le Top Chat, ma tzemrem, necfa kan, bien sûr, CRB, l'USMA, Sṭif, ur ẓriɣ ara tiyiḍ, xuṣṣent snat nniḍen, ma tzemrem ad aɣ-tent-id-tinim, asawaḍ ɣur-wen. Dɣa ɣer wid d-yuxmen, wid d-yessawlen s yakini. Dɣa le Top Chat, dɣa le Viber ma yefteḥ, ma tebɣam ad tessiwlem, ttwaliɣ aql-aken i 49 yid-wen, lɛeslama-nwen, ça fait plaisir. Lbaraka f leqlil akken t-id-nniɣ, comme toujours, lbaraka f leqlil. Voilà. Donc, c'est la 20e journée, akkagi i tt-id-texdem, yeffeɣ-d ass-akini diɣenni ɣef la 21e, ass wis 21 n tilɣuɣa, le 21e journée, akked la 22e journée, yeffeɣ-d ad urarent, soit la 21e journée, le 15 neɣ le 16 mai, ma la 22e, le 22 mai. Voilà, ad d-smektiɣ kan timliliyin akini, umbeɛd ad nuɣal ɣur-sent, bien sûr, mi ara d-qerreb cwiya, ad d-nawi fell-asent. Ilaq kan ad nẓer belli la JSK, donc, ad turar normalement nettat d Lmuludya n Wehran, la 21e journée. Umbeɛd ad terzu ɣer CRB. Ad truḥ ad turar CRB, akken teẓram, CRB d la bête noire n la JSK, tineggura-yakini. Ṣaleḥ Ben Ḥmed, azul, Ṣaleḥ, ṣaḥa Remḍan-ik ula d keččini, ça fait plaisir imi d-tceyyɛeḍ lmessage-nni, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Tanemmirt. Voilà, donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini akka pour ayen ara d-yilin azekka. Donc, pour azekka, timliliyin ara d-ilint deg yiḍ, ur neẓra JSK Bordj Barrage ma tt-id-télévisin, je doute fort bien. Ur umineɣ ara, mais on sait jamais. Voilà. Ad iniɣ kan, donc, ad d-smektiɣ une deuxième fois belli CRB i d-yewwin tura, i d-yewwin asleɣmay ajdid, c'est officiel, yewweḍ-d, u diɣen yettwaɛid belli imahat ad leɛben le championnat. Qqaren-as, c'est un Serbe, Zoran Manojlović, le nouvel entraîneur. Donc, xedmen-as toutes les procédures pour qu'il soit qualifié bac ad yebdu leqdic. Donc, ad uraren azekka akked Ɛin Mlila deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi di Buluɣin ɣef 10 d uzgen. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef la journée-akini. En attendant, bien sûr, ad nuɣal en fonction n wayen ara d-yilin ɣer zdat. Nekni dakini Ay yeɛnan la JSK, teqwa lehdur, ma yella la JSK ad tkalifyi neɣ ala imyuraren-nni i d-tewwi, Yasin Meddan akked Ɣanem d Harun, est-ce que ad kalifyin pour la rencontre uzekka, u diɣen ma ad uraren neɣ xaṭi. Bon, ɛla ḥsab ayen d-itteffɣen sɣur yimḍebbren, qqaren belli ils seront qualifiés. D acu, la, ass-akini yeffeɣ-d di compétition, journal n compétition, donc ad nebdu peut-être la revue de presse s wayakini, anda akka tettwalim dakini, la revue de presse en prévision d'un match face à Sfax. Neɣ uqbel ad nuɣal ar wayakini, ad nawi qbel ɣef temlilit uzekka, anda, ɛla ḥsab compétition, tesɛa aɣbel la JSK bac ad tkalifyi imyuraren-ines, imi tettwalas ɛla ḥsab compétition 2 imelyaren u 240 melyun i ttalsen Banuḥ 780 melyun, Bellayli 850 melyun, Ɛeddadi 830 melyun. Ɛla ḥsab ayen d-tewwi compétition ass-akini, yenna-yak belli imḍebbren n la JSK ad yili xeddmen lmeǧhud-nsen bac ad d-afen un accord à l'amiable akked Banuḥ d Bellayli, bac akkenni la dette la JSK ma tella moins d